Икенче команда ул да булһа .ру КВН команда һәйдәгән уларны да дәрә алкышлар менән каршы алайык. Башқұртстан гүзәлі бәйгеден ауыта алмаған қыздар бит. Онда неме үтмәскә лә була әле. Онда хатта мен дә үтеринем, Идел дә үтерине ул. Ярар, еткән егеттер, булды мен ул бәйгеле. Шулай деме. Алуын алдылар, тик купальниктар конкурсында төшеп калды. Hürmetli jürилар һәм аларның агзалары. Жюрилар, жюри агзалары. Һәдән арада яңы кеше килеп сыккан, МС баш. Ну, нисек инде яңы? Ну, нисек инде кеше? Йөри инде шунда яңы йырларын сыгарып. Ну, нисек инде яңы? Ну, нисек инде йырлар? Хәзер безне менән таныштырып үтергәрәк тә инде. Бұл Азамат. Ул бараларга бер касанда һуңламай, чөнки анда һуңлар өчен йөрер кирәк. Бұл Идел. Идел буе бары сәскә. Идел Наил Баштаевның фанаты. Һәм уға якынрак булыр өчен ул Башспирт магазинына эшкә урынлашты. Бұл Захир. Ул Роберт Юлдашевтың фанаты. Захир, ничек тоңлап йөрөйһең ул? Мин сигарет тартыйм. Захир, һин бит дин кеше. Коръәндә бит язылган тартырга ярамай дип. Усынмы? Мин әле ул параграфка барып итмәдем. Ул бит китаптың беренче битендә язылган. Һин китапты кай яктан укый башладың һоң? Туктагыз. Кайда әле Алгиз? Бұл Алгиз. Күрәүсә, Алгиз үзенең йырлавына көйе әзер. Әлгиз еләк йыйган акланга берәү дә йөрмәй, сөнки ул уны зыяратта йыя. Авылда кеше үлгән һайын Әлгиз кызына яңа сәскәләр бүләк итә. Егеттер, шулай итеп, сәламләнеп торып, уралып торып, гөлләмәлләнеп торып, башланып торып һәм Ринат торып. Башлай бар.
Рүстәм Зәкиуллының башлык вазифаһында һоңгы көне. Тук-тук. Аңағыд хөрмәтле Рөстәм Зәкиуллы, мөмкинме һеҙҙең ошонда ғына һуңғы ҡултамғағыҙҙы ҡуйып ебәрә алаһығыҙмы? Һәм һеҙ башлыҡ вазифаһынан азат булаһығыҙ. Ошонда. Ҡайҙа, ошондамы? Ошонда ғына. Булды ошоны канцелярияға барып киләк инде. Үҙең алып бар. Хәҙер һеҙ ике егет менән танышағыҙ. Улар шул тиклем неадекват. Хатта этно-ночь фестиваленә көндөҙ йөрөнәләр. Иҫә елдәр һәм бәһлеүәндәр ансамбле ҡыҫҡартылған иҫәүәндәр ҡаршылығы. Әйдәгәнсен күрдек. Башҡорттар мунсала. Һай тирлә, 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 һай тирлә, тирлә, һай тирлә, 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 һай тирлә, тирлә. КВН-ға килмәгән кешеләрҙең йыры билеттар. Һай ҡиммәт, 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 һай ҡиммәт, ҡиммәт, һай ҡиммәт, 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 һай ҡиммәт, ҡиммәт. Әйдәйкез, башҡорттар сиркәүҙә. Башҡорттар сиркәүҙә. Сиркә, сиркә, сиркә. Балалар баҡсаһында ла блатнойҙар була икән. Ҡара, был бит теге килә. Тыныс сәғәт ваҡытында апайҙарҙың үҙҙәрен йоҡлата. Теге юҡтататель менәнме? Кем бында старший? Мин. Һиңә нисә йәш? 6 йәш? Миңә 7. Заниженныймы? Әйе. Тонированныймы? Әйе. 95-сенә ҡуяһыңмы? Юҡ, газда йөрөйөм. Һиҙәм. Бәлки һин торорһың? Әйе. Мин бит һеҙгә урын йылытып ҡуйҙым. Әйҙә. Мөмкинме һорау? Һеҙ ниндәй памперстар кейәһегеҙ? Хагис, Альгиз, таныш булайыҡ. Ҡалай һин тырыш егетһең, Һинең ата-әсәләрең яңылыш ҡына балалар түгелме? Ә ҡайҙан уларҙа ондай соска? Сөт. Фильтрлымы? Эйе. Нимә өсөн ултыраһың? Бутҡа өсөн. Нисә булай оҙаҡ ултыраһың? Малны төйөрлө булды. Ана, онда ултырған Сибәр, матур апайды күрәһеңме? Минеке. Юҡ, күрмәйем. Нисек инде күрмәйһең? Ана онда Сибәр, матур апай тора. Күрәһеңме? Юҡ, күрмәйем. Беҙ ҙә күрмәйбеҙ. Нисек инде күрмәйһегеҙ? Юҡ та. Ана ултыраһың. Әсә яҡыныраҡ кил әле. Минеке. Ауыл мәктәбендә ата-әсәләр йыйылышы. Һаумыһығыҙ, әйҙәгеҙ йыйылышты. Башлайыҡ. Айнурҙың ата-әсәләре бындамы? Бында. Илгиздең ата-әсәләре бындамы? Бында. Илнурҙың ата-әсәләре бындамы? Бында. Артурҙың ата-әсәләре бындамы? Бында. Тышта торған микроавтобустың хужалары бындамы? Бында. Лилияның ата-әсәләре бындамы? Бында. Аңламаным. Бына нисек 97-нче йылда ҡунаҡҡа барып ҡайтты. Ой, үҙеңде бел әле. Азалияның ата-әсәләре бындамы? Бында. Кейәү. Әйҙәгеҙ дауам итәйек. Сергейҙың ата-әсәләре бындамы? Бында.
Яңы ел якынлашып килә, Һездә нидер әзрәк кенә булһа, теләкләрегез бармы? Минеке бар, минеке. Әйдә, әйт. Яңырақ кына яғанда ракета Марска барып кетті. Һәм мин дә шул ракета менән бер кайда барып киткән бирә. Беләгез кайда? Кайда? Сникерска. Мине авылга кайтып, онда ишекте асырга алышар идем кенә. Онда хома! Тәтәй онда тин. Әсәйгә йөгерәм, башым светит торган лентага. Явыша йөгерәм. Әй. Бунда өстәл артында ул Кем? Такырбаш. Ул кем ул? Буны әлегә сер булып тора. Беләһегезме, минең теләгем. Миңа бөтә кызлар да әйе дип әйтә. Әлегә миңа тик егетләр генә әйе дип әйтә. Әйеме, егетләр? Әйе. Дөресен әйткәндә, без бунда яңа теш куйдырырга йөргән әбей кебек. Алтын таккыбыз килә. Шулай. Мына бит ул, мына Такырбаш. Мин бит уның фанатыгыз. Һәм мин Идел. Таныш булайык. Миңа әлгә шунда һорау бар иде. Нисек йырлар ялагыз ул? Әлгиз, һинең теләгең нинди? Минем теләгем ябай. Нинди? Минем башыма бер теләк килә. Бүген финал уенда егетләр. Бүген һәр юлламай бөтенләр. Бар бүтән тик бар бүтәнгә. Тағы бір рок деп әйтмәстәр микән деп көтіп торамын. Нүктә рок командаһы булды. Үзенең сәламләү